Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи роббил аламин. Вассалату вассаламу аля сайдина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Кад ӕмӕ табуйы аккаг у афтиддӕр ӕмбал кӕмӕн нӕй, суинаг цытджын Хуыцау, дунетӕ чи скодта ӕмӕ дунетӕ кӕй къухы сты, уый фыццаг боны паддзах ӕмӕ фӕстаг боны паддзах ӕмӕ хъаймӕты боны не ппӕт дӕр кӕмӕ ӕрыздӕхстыстӕм ӕмӕ ӕнустӕ чи лӕвар кӕны махӕн, уыцы иунӕг Хуыцау. Дарддӕр Хуыцауы арфӕмӕ йӕ хорз салам нӕм пехуымпар Мӕхӕмӕтӕн, Хуыцауы фӕстагдӕр минӕвар ацы дунемӕ чи уымӕн, йӕ бинонтӕн, йе мдинонтӕн ӕмӕ йе мдзу чи кӕны суанг хъаймӕты бон уыдонӕн дӕр. Нӕ фыццаг раныхас махӕн уыдис иманы хсӕз фарды тыххӕй. Мӕ дзы фыццаг дзырдтам Хуыцау. Чи у Хуыцау? Адӕймаг Хуыцауы размӕ цы хӕстӕй уыдон. Абон мӕ фӕнды радзурын иманӕн йӕ дыккаг фарды тыххӕй, йӕ дыккаг цӕджындзы тыххӕй. Уый у, Хуыцау кӕй скодта, уыцы мӕликтӕ ӕмӕ ӕууӕндындзинад. Нӕхи взагӕй сӕ хонынц дон зӕдтӕ. Гыццыл куы ркӕсӕм, уӕд араббаг ныхас Хъуыран йӕхӕдӕг Хуыцау кӕй сбӕлвырд кодта, уым сӕ хоны мӕлектӕ, зӕгъгӕ. Мӕлектӕ зӕдты махӕй хаттӕй-хатт бирӕ хъуыддӕгтӕ Хуыцау раиуварс кодта, уымӕн ӕмӕ дзы ӕмхӕццӕ ма кӕны. Махӕн радта ацы дуне, ацы цард ӕмӕ дзы куыд цӕрӕм, уый. Мӕлектӕн се сконд афтӕ у, айразмӕ раныхас дӕр конд уыдис, Хуыцау скодта ӕртӕ фӕлтӕрӕй. Фыццаг сфӕлдыста мӕлектӕ, зӕдтӕ кӕй хонӕм, уый. Уыдон скодта йӕхӕдӕг йӕхи рухсӕй. Нур кӕй хонынц Хъуыраны, нур кӕй хонӕм Хъуыраны, йӕ уыцы нурӕй, рухсӕй. Мӕликтӕн ис сӕ рахаст ӕмӕ сын уд, гуыр сын нӕй. Дыккаг иу Хуыцау сфӕлдыста, ацы дунейы цыдӕриддӕр цӕрӕгой уынӕм, фӕнды сырдой, маргъ, доны цӕрӕгойтӕ, уыдонӕн иу нӕ Хуыцау радта гуыр, радта сын сӕ рахаст, уд, фӕлӕ сын сӕ рахаст уыйбӕрц нӕй, зондахаст. Ӕртыккаг та скодта иу нӕ Хуыцау адӕймаджы, кӕцы йын радта Хёсыртӕ хъуыддаджы иумӕ. Ис ын уд, ис ын гуыр ӕмӕ йын сӕрахаст, сӕрызон. Малектӕ иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг Хъуыраны куыд загъта, афтӕмӕй сты Хуыцауӕн йӕхи сфӕлдыст ӕмӕ уый тыххӕй сты, цӕмӕй афтиддӕр ӕххӕст кӕной Хуыцауы фӕндон, Хуыцауы дзырд. Малектӕм йе ргом мах Хъуыраны кӕй зонӕм, уыдон иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг сбӕрӕг кодта цыппар нӕмттӕ кӕмӕн и, уыдон. Фыццаг дзы ис Джабраил. Мӕ гуыццыл куы ркӕсӕм мах, уӕд Хуыцау цы пехуымпартӕ лӕвӕрдта, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр йӕ фӕдзӕхст хаста Малик Джабраил. Афтӕмӕй нӕ фӕстаг пехуымпарӕн дӕр Мӕхӕмӕт Хуыцау арфӕмӕ хорзау ӕмӕ фӕстагдӕр фӕдзӕхст бахаста, ӕрхаста Джабраил Малик. Ис ахӕм Малик, йӕ номыр мах хъусӕм арӕх, Исрафил, зӕгъгӕ. Исрафил Малик та уый тыххӕй конд у иунӕг Хуыцау ӕмӕ ацы дунейы кӕрон куы рцӕуа, уӕд стыр хӕтӕл, кӕцыйы ныддымдзӕнис ӕмӕ цыдӕриддӕр ацы дунейы уд ис ӕмӕ цӕрӕгой ис, уыдон иууылдӕр амӕлдзысты. Ӕртыккаг та уый Исрафил Малик. Ӕртыккаг та у Микаил, кӕцы иунӕг Хуыцау бабар кодта йӕ бар, цӕмӕй кӕса йӕ фӕдзӕхстӕй, кӕм хъӕуы уарын, кӕннод хуымтӕм, ахӕм хъуыддӕгтӕм иунӕг Хуыцау бабар кодта ӕмӕ сӕм кӕсы. Цыппӕрӕймаг та у, ӕргом кӕй зонӕм мах, уый та у удисӕг. Удисӕг уый бынтон фыдынд ӕмӕ бынтон тӕрсгӕ дзы фӕкӕнынц, адӕм йӕ ном ын куы фехъусынц, уый, фӕлӕ уый у уыцы зӕд, кӕцы афтиддӕр ӕххӕст кӕна Хуыцауӕн йӕ фӕдзӕхст. Ома ацы дунейыл адӕймагӕн, кӕцыфӕнды адӕймагӕн йӕ зӕххон цард кӕронмӕ куы рхӕццӕ вӕййы, йӕ уӕд Хуыцауӕй рарвиты мӕ йӕ уд йӕ буарӕй сцух кӕны. Хеудон цыппар ӕргом нӕмттӕ кӕмӕн ис Хъуыраны уым, афтӕмӕй та сты тынг бирӕ, мах сӕрызонд дӕр сын ахӕсдзӕнис, ӕххӕст кӕндзӕнис, уымӕн мӕ Хуыцау йӕхӕдӕг хуыздӕр зоны, цас сӕ скодта, тынг бирӕ сты. Хаттӕй-хатт динты мидӕг адӕм чи сты, уыдон сӕхӕдӕг фӕрӕдийынц, уымӕн ӕмӕ мӕлектӕ куы рцӕуынц ӕмӕ исты фӕдзӕхст пехуымпартӕм куы рхӕссынц, уӕд ӕй бирӕтӕ не сбӕлвырд кӕнынц ӕмӕ райдайынц уыдонмӕ кувын. Уый та у стыр тӕригъӕд. Псалмон дин ширк кӕй хоны, уый. Уыдонмӕ кувын нӕ хъӕуы. Уыдонӕн афтиддӕр иунӕг Хуыцау цы фӕдзӕхсты рарвыста адӕммӕ, уыцы фӕдзӕхст хъӕуы хӕст кӕнын. Зӕдтӕ дӕр сты, мӕликтӕ дӕр сты иунӕг Хуыцауӕн йӕхи сконд. Уыдон дӕр, куыд адӕм, афтӕ. Ницы бар сыл и уӕлдай, афтиддӕр ӕххӕст кӕной, Хуыцау сыл цы фӕдзӕхст сӕвӕрдта, гъе уый. Уымӕй уӕлдай ма мах пысылмон дины арӕх фехъусӕм ахӕм ныхас джинтӕ, зӕгъгӕ. Ирон адӕммӕ сӕ хуыдтой джинтӕ. Уыцы джинтӕ Хъуыраны сты Хуыцауы сфӕлдыст ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн ӕппӕт дӕр ацы дунейы цы ис, уыл адӕймаг хъуамӕ гуырысхо дӕр ма кӕна, уыдон сты иунӕг Хуыцауы сфӕлдыст, сфӕлдыстадӕй. Ӕмӕ чи сты джинтӕ? Джинтӕ дӕр сты мӕнӕ куыд адӕм, афтӕ Хуыцауы сфӕлдыст, сконд. Ӕмӕ сӕ кӕд адӕймаг адӕймаджы иунӕг Хуыцау сыджытӕй скодта, уыдон та мах размӕ уыдысты конд ӕмӕ сӕ скодта артӕй. Куы ркӕсӕм мах фыццаг адӕймаджы нӕ Хуыцау куы сфӕлдыста, адӕмы, Хуыцау саламӕй уӕд, уӕд ӕрӕмбырд кодта дзӕнӕты цыдӕриддӕр уыди мӕликтӕ, ӕмӕ дзы уыдис зӕдты астӕу цӕрӕг иу джин, кӕцыйӕн тынг тӕригъӕд бакодта ӕмӕ кӕцы тынг зӕрдиагӕй куывта Хуыцаумӕ, йӕ ном хуынди Иблис, зӕгъгӕ, уый хуыйны. Мӕ хосы мӕлик дӕр мӕликтимӕ иумӕ цардис ӕмӕ иумӕ уыди дзӕнӕты. Ӕнӕмӕнгӕй ӕххӕст кодта иунӕг Хуыцауы фӕдзӕхст. Фӕлӕ нӕ уыдис Малек, уыди зин. Ӕмӕ сӕ Хуыцау куы рымбырд кодта адӕмы цур, уӕд ын загъта афтӕ. Уӕд сын загъта, абон, зӕгъы, ӕз сфӕлдыстон мӕ сфӕлдыстады кӕронмӕ, зӕгъы, ӕппӕты хуыздӕр уый ӕмӕ нӕ ацы адӕймаг, адӕм ома, ӕмӕ йын иууылдӕр бакувут, зӕгъгӕ, батабу кӕнут. Ӕмӕ се ппӕт дӕр сӕ зоныгыл ӕрлӕууыдысты афтиддӕр Иблисӕй. Мӕ загъта, о ме скӕнӕг Хуыцау, чи нӕу хуыздӕр, ӕцӕгдзинадӕй ды уый скодтай, зӕгъгӕ, сыджытӕй, мӕн та скодтай артӕй. Чи нӕу хуыздӕр? Ома, йӕ ныхмӕ нӕ цыди, фӕлӕ йын уӕддӕр йӕ хӕс, йӕ фӕдзӕхст не схӕст кодта. Уымӕ гӕсгӕ джинтӕ дӕр нӕ дихтӕ сты. Ис дзы, Хуыцауыл чи ууӕнды, ахӕмтӕ, ӕмӕ дзы ис дзы гауыртӕ. Уыцы гауыртӕ чи сты, уыдон цӕуынц, Хуыцауы ныхмӕ чи рлӕууыдис ӕмӕ Хуыцау кӕй ралгъыста, уыцы иблисы ныхмӕ. Хаттӕй-хатт уыцы джинтӕ, хаттӕй-хатт нӕ, фӕлӕ тынг бирӕ джинтӕ, кӕцытӕ не ууӕндынц Хуыцауыл, уыдон кусынц ӕмӕ сты хингӕнджытӕн сӕ минӕвӕрттӕ. Бирӕ адӕмагӕн цас фылдӕр зиан ӕрхӕссой ӕмӕ йӕ фӕкъуылымпы кӕной иунӕг Хуыцауӕн кувыны фӕндагыл, уый тыххӕй архайынц. Фӕлӕ ис дзы тынг, Хуыцауыл чи ууӕнды, уыдонмӕ мах дӕр куы рлӕууӕм ламазмӕ, мах сӕ нӕ уынӕм. Уыдон гыццыл ӕндӕрхуызон дунейы цӕрынц. Уыдон мах уынынц, мах сӕ нӕ уынӕм, мах цӕстахаст сӕ нӕ уыны. Ӕмӕ мах куы рлӕууӕм кувынмӕ йӕ ламазмӕ, йе ӕндӕр исты Хуыцауы аккаг хъуыддагмӕ, уыдон дӕр мах махимӕ ӕмрӕнхъ вӕййынц, махимӕ хорз хъуыддӕгтыл архайынц. Ис дзы, куыд ма загътон, афтиддӕр иунӕг Хуыцау йӕ бӕллӕх кӕвӕр сӕвӕрдта, Иблисы фӕдыл чи цӕуы, ахӕмтӕ. Уыдон та сты, адӕймаджы чи къуылымпы кӕны, ӕнӕмӕнгӕй уыдон. Ой, у цыппыр ныхасӕй абоны радзырды чи сты зӕдтӕ, ома мӕликтӕ, кӕцӕй ма дзы бахауынц джинтӕ ӕмӕ сӕ хеуыдон хъуамӕ мах ма мхӕццӕ кӕнӕм, чи сӕ цӕй тыххӕй конд уый. Афтӕмӕй кад ӕмӕ рад иунӕг Хуыцауӕн. Йӕхӕдӕг у табуйаггаг мӕ табу йӕхицӕн, хуыздӕр дӕр ӕмӕ растдӕр цы фӕндаг, уый махӕн сбӕлвырд кодта, нӕ дины фӕндаг, исламы фӕндаг, ардыгӕй суанг хъаймӕты бонмӕ цы минӕвар слӕвар кодта, уый Мӕхӕмӕт пехуымпар Хуыцауы арфӕмӕ йӕ хорз салам уӕд. Мӕ курын Хуыцауы, цӕмӕй йӕхӕдӕг сфӕдзӕхст радта махӕн цытджын Хъуыраны ӕмӕ нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕт алейхиссалату уассалам цы суннӕ ӕрцыдис, цы фӕндагыл цыдис, уымӕй куыд никӕд фӕкъуылымпы уон, ахӕм арфӕ не ппӕтӕн дӕр Хуыцау саккаг кӕн. Салам алейкум рахматуллах.